kasih tetap tonton video aku. Nah, kali ini aku bakalan reaksiin Kurdis Musik lagi karena aku suka sama Kurdis Musik ya. So, ini dari Nafid Zardi, lagu terbarunya Bahana. Langsung aja kita cekidot lagunya. Oke, Nafid Zardi Bahana. Nafid Zardi Production. Buat love ya. Nafid Zardi's good voice. I like Nafid Zardi, so soft ya voice Nafid Zardi. Oke, lanjut. Bagus sekali suaranya. So amazing this song. I like all song from Nafid Zardi. I like. Bagus lagunya, artinya juga bagus. So amazing, so cool, Nafid Zardi. So cool. Ya, lagu ini tuh maknanya luar biasa ya, maknanya tentang cinta ya. So teman-teman, terima kasih udah nonton ya. Your favorite song you can give me in comment, okay? Thank you so much for your attention. Don't forget you support me with your subscribe guys. Kurdis Musik, I love it. Okay guys, terima kasih. Assalamualaikum.